Haluu Kut, Kalaallit Nunaata sineriaaniittut aammalu Kommune Kujallermi innuttaasut, minnerunngitsumillu Qaqortumi innuttaasut, tamassi tikilluaritsi. Atassut innuttaasunut saqqummiineq ingerlatilerpaa peqatigalugu saqqummiisoq Pintiara Ottosen. Atassut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Ulloq 13.12.2017 saqqummiussineq immiunneqarpoq Qaqortumi. Unnummut programmi ima isikkoqassaaq: oqallisissat saqqummiunnerat, saqqummiineq, innuttaasunut apeqqarissaarfigitinneq, kommentaarikkut ingerlanneqassaaq. Uanilu oqariartuutigissavara una immiussaq Facebookimut ikkutissagakku, taamatulli oqallissaarineq ingerlanneqassaaq innuttaasunit apeqqarissaarnikkut kingusinnerusukkullu innuttaasut akineqarnissaminnik periarfissinneqarumaarput. Qujanaq isiginnaarluarisi, tusarnaarluarisilu. Oqallisissat saqqummiunneri siulleq tassa kisimiilluni namminiilivinnissamut siunnerfik oqallisigineqassaaq. Namminiilivinnissamut siunnerfik qulequttat Atassutip tungaaniit pingaarnerit tassaapput: aningaasarsiorneq, inuussutissarsiorneq, niueqatigiinnerlu. Tassaniippoq aningaasarsiorsinnaassuserput tapitartuulluarsinnaallutigu inuussutissarsiornermut niueqatigiinnermullu. Nunarput namminiilivissappat siunerfik pitsaasoq atortariaqarparput aningaasarsiornermut, inuussutissarsiornermut, niueqatigiinnermullu. Pingaarnerusutulli aamma oqariartuutigisariaqarparput naalagaaffeqatigiinneq. Naalagaaffeqatigiinneq tassaavoq nunatta namminiilivinnissaanut aamma siunerfik pitsak, nunarpullu namminiilivippat naalagaaffeqatigiinneq aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aatsitassarsiorneq aammalu avataaniit suleqateqarneq. Aatsitassarsiorneq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Kisiannili nunatta namminiilivinnissamut siunerfeqartillugu aatsitassarsiorneq innuttaasut akornanni pinngortitamut uumasunullu ajoqutaanngippat aatsitassat qaqutigoortut illoqarfiit qanittuini misissorneqartut taavalu aamma nunatta sinnerani misissorneqartut aatsitassarsiorfigisinnaassallugit apeqqusertariaqarparput. Kisiannili aatsitassarsiortariaqarpugut nunatta pinngortitap pisuusutaani aatsitassat qaqutigoortut aammalu aatsitassat nalinginnaanerusut aatsitassarsiorfigineqarnissaannik periarfissaqartariaqaratta. Avataaniit suleqateqarneq soorunalimi naalagaaffeqatigiinneq eqqarsaatigalugu avataaniit suleqateqartariaqarpugut niueqateqarnikkut aammalu inuussutissarsiornikkut. Inuiaqatigiinni isumaginninneq, kulturi aamma ilinniartitaaneq. Inuiaqatigiinni isumaginninneq ullumikkut pisoq qiviassagutsigu isumaginninnikkut aningaasartuutigut qaffasippallaarput. Inuussutissarsiornermut aningaasartuutit killilerneqartarnerat tamanna suliffissaqartitsinikkut suliffissaaleqinikkullu annertunermik kalluaanera takusinnaavarput. Isumaginninnikkut aningaasartuutit apparnerusariaqarpagut soorunalimi aamma inuussutissarsiornikkut aningaasartuutit qaffaavigineqarnissaat angujumallugu. Kulturikkut aamma ilinniartitaanikkut pitsaanerusumik ineriartortitsisariaqarpugut. Kulturikkut pitsaanerusumik avitseqateqartariaqarpugut sanilitsinnut taamatulli aamma innuttaasut akornanni pikialaartitsinerit ingerlanneqarnerusariaqarlutik. Ilinniartitaanermut tunngatillugu pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq ilinniartitaaneq ineriartortittuarnissaa taavalu aamma pitsaasumik kinguneqartitsisarnissaq ilinniartitaanermi soorunami aamma pisariaqartilluinnaqqissaarlugu ingerlatsisarnissaq anguneqartariaqartoq, soorlu digitalisering eqqarsaatigalugu nutarsaajuartarnissarput pisariaqarpoq. Aningaasarsiorneq, inuussutissarsiorneq niueqateqarnerlu. Nuna namminiilivikkiartortoq aningaasarsiorsinnaasariaqarpoq. Soorlu niueqateqarnikkut avammut periarfissat ammaaneqarnissaannut tunngasut aningaasarsiornermi qularnanngitsumik suliffeqarfiit oqartussanik pigineqartut namminersortunngorsarneqarnissaannut tunngasut namminersortullu siunissami niueqateqarnikkut avammut periarfissanik ammaaneqarnissaat aamma qularnanngitsumik aningaasarsiornermi iluaqutaasinnaasunik ujartuiffigineqarnissaat sanaartorneq angallannerlu pitsaanerusoq nunatsinni anguneqartariaqarpoq. Sanaartornikkut eqiterisitsinersuaq kisimi ingerlanneqartillugu nunatta sinnera ineriartortinneqarnissaa killilerujussuusooq. Taamatulli aamma angallannermi pitsaanerusumik ingerlatsissagutta isumaqarpunga pitsaanerusumik aningaasaliisariaqartugut taavalu aamma pitsaanerusumik innuttaasut akornanni kiffartuussinerisariaqartugut. Inuussutissarsiornikkut ingerlatsinermi takornariaqarneq avammullu niueqateqarneq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Takornariaqarnermi ingerlatsissagutta avammut niueqateqartariaqarpugut. Avammut kiinernerput pitsaanerusariaqarpoq. Avammut kiinertarnerput Kalaallit Nunaat ammarlugu inuiaqatigiit nunarsuarmioqatigiit akornanni niueqateqarnikkut ingerlasariaqarpugut. Aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiornikkut ingerlatsinermi pitsanngorsaavigiuartariaqarparput. Taamatulli aamma nunatta saniliinnut niueqateqartarneq, qaninnerusumik pitsaanerusumik angallannermi ingerlatsineq ingerlanneqartariaqarpoq. Inuussutissarsiornikkut atugassarititaasut pitsaanerulersinnissaannut tunngasut, soorunalimi piniarnermut aalisarnermut tunnganerusinnaallutik taavalu aamma sanaartornermut niueqateqarnikkut inuussutissarsiornermi atugassarititaasut pitsaanerulernissaannut tunngasinnaapput. Niueqatigiinnermi iluanaarutigisinnaasat tamaasa anguneqartariaqarput. Aningaasaqarnikkut kaaviiaartitsissagutta niueqatigiinnermi iluanaarutigisinnaasagut tamaasa tigorartariaqarpagut. Qularnanngitsumik aallerfissagut annerpaat tassaapput suliffeqarfiit oqartussanik pigineqartut. Taamatulli aamma avammut niueqateqarnitsinni iluanaarutigisinnaassagut tamaasa angerlaasortariaqarlutik. Naalakkersuisooqatigiit angusaat angorusutaallu eqqarsaatigalugit imatut naalisarlugit allassimavakka issualaassallugillu Atassutip politikkianut akerliusarmata, taamaattumik innuttaasut paasitikkusussimavakka isumaqarmammi aamma ima assigiinngittoqartigisoq partiit akornanni. Kisiannili naalakkersuisooqatigiit angusaat ullumikkut nunatsinnut ima isikkoqartitsipput. Angusat naliginngitsisoqarpoq eqiserititsineq, centralisering, sanaartornikkut inuussutissarsiorneq sumiiffinni ataasiakkaani ingerlanneqarpoq, soorlu eqiserititsinermut tunngasoq, centraliseringimut tunngasoq, tassa naligiinngitsisoqarnera taama isikkoqarpoq. Inuiaqatigiinni isumaginninneq aningaasaqarluartoq maannakkut ingerlanneqarpoq. Naak inuussutissarsiornikkut aningaasartuutit Qaffaajuineqarnissaa periarfissaagaluartoq kisianni isumaginninneq pigineq tamaasa aningaasaqarluartoq anguneqartartoq takusinnaagatsigu. Mattussisoqarpoq, kisermaassisoqarpoq, monopolisme, tassa suliffeqarfiit oqartussanik pigineqartut nunatsinni amerlavallaarput. Taamatulli aamma angusaqartarnerat soorunalimi tusaatissatut tiguneqartariaqarluni. Kisiannili allannguisoqartariaqarpoq. Aningaasalik pilikattoqarnera takusinnaavarput isumaginninnermi aningaasartuutinik tunngassuteqarsinnaapput imaluunniit aamma sanaartornikkut inuussutissarsiornermi sumiiffinni ataasiakkaanut tunngasinnaapput. Kalaallit Nunaat sineriaa qiviarnagu eqiserititsineq ingerlanneqartillugu aningaasanik pilikattoqartarnera takusinnaavarput. Siunerfiit qineqqusaarutigineqartartut suli piviusunngunngitsut ilisimatissavakka. Ilisimatitsissutigissavakka. Soorunalimi qineqqusaarutigineqartartut taakkua suli piviusunngunngitsut takusinnaasarpugut. Sooq taama ingerlatsisoqarpa? Nalunngilarpullu allannguisoqartariaqartoq. Tamatumanngulu Atassut allannguerusuttuunini takutikkumaarpaa. Naalakkersuisooqatigiit angorusutaat siunissami tassa imaapput: Namminersulivikkusuppugut, aalisartut piniartullu pitsaanerusumik atugartitaassapput, aalisarnermut inatsisissaq nutaaq pillugu. Taanna nalunngilarput ukioq manna annertuumik oqallisaangaatsiarsimaqisoq aalisarnermut inatsisissamut tunngasoq. Kisianni uagut tungitsinninngaanniit oqariartuutigissavarput aalisarnermut piniarnermullu inatsisissaq, tassa taanna pisariaqartilluinnaqqissaarparput. Kisiannili kisermaassisut namminersortunut mattussisut tassa taakkuupput tassunga akerliunerpaat. Aalisarnermut inatsisissaq iluaqutissartaqarpoq. Aamma namminersortunut soorunalimi mattussiniaannarneq ingerlanneqassanngippat taamatut ingerlatsisoqartariaqarpoq. Soorunami aalisarnermut piniarnermullu Atassutip aamma inatsisissaq nutaaq qulakkeerumallugu takujumavaa. Isumaginninnermi aningaasartuutit nikinnavianngitsut ilisimareerpagut. Suliffeqarfiit oqartussanik pigineqartut kiffartuussinerat inuiaqatigiinni akisunerpaaq atorlugu ingerlanneqassapput. Tassa imaappoq suliffeqarfiit oqartussanik pigineqartut pisiniarfigisinnaapput imaluunniit kisermaassisut, suliffeqarfiit oqartussanik pigineqartut kisermaassisut, tassa taakkuupput inuiaqatigiit akornanni kiffartuussineq akisunerpaaq atorlugu inuiaqatigiit akilersuaqarnerat akisunerpaaq atorneqartoq tassaniippoq. Akit soorlu eqqarsaatigalugit akit ineqarnermi assigiilersinneqarnissaannut tunngasut. Tamakkua aningaasanik pilikattoqarneranik taasariaapput. Kisiannili akit sumiluunniit assigiilersinneqarsinnaanerat oqaatigisariaqarparput. Nunatsinni inuiaqatigiit taavalu aamma Naalakkersuisut pilikannerat, aningaasanik pilikannerat naammaginarunnaarpoq. Atassutip tungaaniit angusat angorusutagullu siunissami saqqummiutilaassavakka. Atassutip tungaaniit angusagut tassaapput naalagaaffeqatigiinneq aqqani suleqatigiittuarneq angusimavarput. Aalisartut piniartullu atugaat illersorneqartuarnerat angusarparput angujuaannarlutigillu. Inuussutissarsiorneq pitsaanerusumik sunniiniarfigineqarnera soorunalimi aamma taanna angusarparput. Kiffaanngissuseqarneq pingaartitaraarput. Inuiaqatigiit akornanni kiffartuussineq pingaartitaraarput. Niueqatigiinneq Angorusutagullu ukuupput: Nuna namminersulivittoq, aningaasarsiorneq, niueqatigiinneq pitsaanerusoq, soorlu oqareernitsitut frihandelsaftale, nunat naalagaaffeqatigiiligassatta aqqani suleqatigiittuarneq anguneqassappat frihandelsaftaleqarfigisariaqarpugut. Pitsaanerusumillu angallassinikkut kiffartuussineq ingerlanneqarnissaa tassani tikkuarlutigu. Inuussutissarsiorneq pitsaanerusoq aamma oqariartuutigisarparput. Sulilu pitsanngorsaqqikkusullutigu. Suliffeqarfiit oqartussanit pigineqartut qallunaat nunaanniittut angerlaasorneqarnissaat pisariaqartipparput. Taamatulli aamma aningaasaqarnikkut iluanaarutigisinnaasatsinnik pisariaqartitsinnitta kingunerisaanik. Tamanna suliffeqarfiit oqartussanit pigineqartut angerlaasorneqarnissaat sulissutigerusupparput. Naligiissitsinerunissaq anguneqassaaq kiffaanngissuseqarnermut attuumassuteqarnerusinnaasutut inissisimassaaq. Kiffaanngissuseqarneq oqareernitsitut anguneqassaaq aamma. Aatsitassarsiorneq ingerlanneqassaaq inuup pinngortitallu uumasullu navianartorsiortinnagit aatsitassarsiortoqassalluni. Naalagaaffeqatigiinnerup aqqani nunarsuarmioqatigiinni innuttaasut ataatsimooriartuinnarneranni naalagaaffiit assigiinngitsut imminnut qanilliartorlutik ineriartorfianni ataatsimut kattunnissaminnut aqqutissiulerfianni Atassut isumaqarpoq Kalaallit Nunaanni partiinit ataasiakkaanit namminersulernissamik kissaateqartunik nunarsuarmioqatitta sinnerinut tamanna tulluartuumitsoq. Soorunalimi namminersuleriartuaarneq isumannaatsumik piviusorsiortumillu ingerlasariaqarpoq. Taamaalilluta qulakkiisagatsigu innuttaasut tamarmik peqataanissaat. Tassami piffissaq ingerlassaaq inuiaqatigiittut imminnut makitinnissatta tungaanut aammalu nunatta aningaasaqarnikkut imminnut napatilernissaata tungaanut. Nunatulli namminiilivinnissatta tungaanut. Naalagaaffeqatigiinneq tassaavoq ataatsimoorneq, niueqatigiinneq, suleqateqarneq, nakkutilliineq sillimaniarneq, naalagaaffeqatigiinnermi kiffaanngissuseqarneq, inuit tamat oqartussaaqataanerat, kulturikkut avitseqatigiinneq, tassa taakku naalagaaffeqatigiinnermut attuumassuteqarput. Aatsitassarsiorneq avataaniillu niueqateqarneq. Aatsitassarsiornermi nunarput pisuussutinik ulikkaartoq aningaasarsiorfiulluarsinnaasoq ilisimavarput. Pinngitsoorata aningaasaqarnerput imminut napatittoq angussagutsigu pisariaqarluinnarpoq aatsitassat qaqutigoortut akilersinnaasullu tamaasa aatsitassarsiorfigissallutigit. Kisiannili innuttaasunut pinngortitamut uumasunullu navianartorsiortitsinngippat aatsaat. Aatsaalli aamma aatsitassarsiorfiit 25-30 tungaanut angugutsigit aatsitassarsiortoqassappat aatsaat tamanna akilersinnaassaaq. Avataaniit niueqateqarnermi nunatsinni pisariaqartilluinnakkatta ilagaat avataaniit niueqateqarneq aatsitassarsiornermi inuussutissarsiornermi akilersinnaasumik ingerlatsineq, kiffartuussinissamik aammalu ataavartumik niueqateqarnermik isumaqatigiissutit nunani tamalaani ingerlanneqartartut isumaqatigiinnissaat, tassa frihandelsaftale, tamakkua ingerlanneqarnissaat soorlu naalagaaffeqatigiinnerup aqqani ingerlanneqartartut, kisiannili aamma soorunalimi naalagaaffeqatissatta nunarput namminersulivissappat naalagaaffeqatissatta ataavartumik niueqateqarnermi isumaqatigiissutinik isumaqatigiissiornissaa pingaaruteqarpoq. Isumaginninneq kulturi aamma ilinniartitaanngilaq. Isumaginninnermi, isumaginninnikkut aningaasartuutit qaffasipput. Suliffissaaleqineq suli qaffasippoq. Suliffissaqartitsineq appasippoq. Ikiorsiissutit annertunermik siusinaartumik aammalu utoqqalinermut sialinnut tunnganerusinnaapput. Uani erseqqissaassutigissavarput ikiorsiissutit annertunermik siusinaartumik aammalu utoqqalinermut sialinnut tunnganerusinnaanerat oqariartuutigigakku uaniinnginnami inuk sulisinnaasoq suliffissaaleqineq pillugu ikiorsiissutinik tunineqartuarnera killormut saatittariaqaripput. Imaappoq utoqqalinermut sialinnut siusinaartumik utoqqalinermut sialinnullu aningaasartuutit annertunerutissinnaavagut. Inuiaqatigiit akornanni annertunermik sullissisoqartariaqarpoq kiffartuussilluni. Pitsaanerusumik kiffartuussisinnaavugut, pitsaanerusumik sullissisinnaavugut, pitsaanerusumillu innuttaasut suleqatigisinnaasariaqarpagut. Inuiaqatigiit akornanni ajornartorsiutit annertunermik qulaajaaffigineqartariaqarput. Suliffissaaleqinermut tunngapput, suliffissaqartitsiniarnermut tunngapput, assigiinngitsorpassuarnullu tunngapput. Inoqutigiinnut tunngasinnaapput, meeqqanut tunngasinnaapput. Isumaginninnikkut ingerlatsinermi suna tamaaviat ajornartorsiuteqarfik qulaajaaffigineqartariaqarpoq. Kulturi aamma ilinniartitaaneq. Nunatsinni annertunermik kulturikkut aammalu ilinniartitaanikkut qaffaassaasariaqarpugut. Ilinniartitaaneq qaffanneqartariaqarnera oqariartuutigiariaqarparput. Kulturikkut avitseqateqartariaqarpugut. Naalagaaffeqatissatta siunissami avitseqatiginissaa pingaaruteqarluinnaqqissaarput. Oqaatsit kalaallisut aamma tuluttut pingaartinneqarnerunissaat sulissutigineqartariaqarpoq. Uaniimmammi pitsaanerusumik ilinniartitaanermi ingerlatsissagutta tuluttut oqaatsit pingaartinnerusariaqarpagut. Qujanaq isiginnaarassi. Namminiilivinnissamut siunerfiit ajorseriaataasinnaasut maanna takutilerpagut. Isumaginninnikkut aningaasartuutit apparnerat, naalagaaffeqatigiinneq, aningaasakilliorneq, suliffissaaleqisut amerliartoqqinnerat, eqiserisitsineq, centralisering, siulippallaamik namminersulivinneq. Pitsanngorsartussat. Sanaartortoqarnerulissaaq, suliffissaqartitsinerulissaagut, niueqatigiinnermi angusat pillugit aningaasaqarnerulersinnaavugut, aatsitassarsiortoqarpat aningaasanik isertut pitsanngoriaateqassapput, ilinniartitaaneq qaffanneqarpat atuartut amerlissapput, namminersortunngorsaanerup suliffeqarfiit oqartussat iluini, oqartussani pigineqartut iluini ingerlanneqartariaqarput. Taamatulli kisermaasineq mattussinerlu qaangerneqarsinnaammat. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppungali apeqqarissaarnerni kommentarini allakkumaartutit, isumaqarpungali aamma tamanna inuiaqatigiit akornanni iluaqutaassasoq. Qujanaq tusarnaaravit, unnuk ullorlu atorluaruk.